Ma guardate, guardate! E che siete vera, Capenà? Eh? E che vero che siete quello che siete? Eh? E chissà che stasera re mi facesse un pensiero per voi. Per me? No, io ci vado per le figlie mie. Che oddio, non si può mai sapere. eh. Mettiamo che vedesse una marchesa, un contrasto un generale, un corazziere se volesse accedere per me, e poco ci potesse fare. E voi siete giovane fresca e tosta. Eh, ma vi vado a vedere 10 anni fa. Ah, Vabbè, ma con tutto che ha già atterrato a sette marito, ma mantengo buono. Non ha già avuto sorte, no. O era l'invidia della gente, quando mi sposava, mi pigliava una occhia. Eh. Però, invece che viene a me, vogliamo marita mia. Ah, quando si parla male di me. Ah, ma io saccio che parla male di me, eh. Mm, sì, sì. E chi è? Che? Con tutto quanto. Io, signora madre, e ma quando mai? Sì, sì, guarda. Mai una parola gentile, una parola sistemata, per me, per me che la so mamma, eh, che, che quando era piccerella e si metteva a paura ro temporale, ro mammone, io in camera sua e ci diceva bella mamma, non ti mettere a paura che ci sto anch'io. Però questa si metteva a paura lo stesso. Ma quando era piccerella è sempre stato poco malata, eh, ci ha girato a povera periera, eh, con sciroppo per la tosse. Valla a crescere, figlia, va, ecco la ricompensa. Sempre a fare un ciuccio che li travallesse, malalenga, fughera e capera. Mia signora, ecco questo mi volete dire che il capello sono successo. Che, che? Ha fatto scrupolo ricottato. Ma è trasuto, ma è venuta una capelluccia. Ma voi siete che la capelletta ciuccia e fuoco. E sapete che faccia dice che oggi andiamo proprio a giù. Tu ma mi dice la quale taverna vi mi ha mangiato insieme? Eh già, mi fa mangiare insieme a voi, mi fa tutto lo stomaco. Ce ne dentro! Ma chi aspetta chi sta là basso? Ma chi è da basso? Tu hai ragione che stai in casa tua. Se non ti facessi correre a Palazzo Reale con tanto non musso. Madonna mia! Ma io t'auguri è subito tutto qua. Voi e capo e figli vostri e feste e culette, Palazzo.